Hari ini macam yang kita punya MC kata tadi, kita kena detox. MRT kata detox adalah satu step yang sangat penting, betul tak? Tapi sayangnya ramai antara kita yang merasakan detox itu tren ataupun kemestian, kan? Kalau macam dulu waktu saya bekerja di kilang, saya memang tak tahu apa binatang nama detox. Jadi masalah sembelit memang sangat luar biasa. Nanti saya akan cerita di penghujung, So jadi terima kasih kepada MC yang PR saya tadi. Luar biasa. So tidak lupa juga terima kasih kepada Elken yang memberi peluang kepada saya insan kecil ini untuk menjadi penceramah pada pagi malam ini. Dan terima kasih juga kepada Semangat Angsa Laut Elken, karena malam ini kita berada di satu bumbung Zoom kita. Jadi kita sama-sama menuntut ilmu di Zoom meeting kita. So, dan tidak lupa kepada barisan upline tersayang saya, senior upline, Lauta bersama istri, senior upline, Kuki Hung bersama istri, senior upline saya, Mustahi bersama istri, dan yang tersayang saya punya ibu bapa di dunia Elken, yaitu MCCM Dominika Lau dan John Al. Thank you. So, detox adalah sekadar tren. Betul tak? Ada tak yang terfikir macam tu? Sebab apa? Kalau kita tengok di luar sana, kita pergi ke bookstore, banyak kita akan tengok buku-buku yang seperti ini, yang bercerita mengenai detox. Memang ada di antara rakan-rakan kita pun mesti dah melabuni sebab apa? Nak tahu apa itu detox yang sebenarnya. Jadi merasakan detox adalah satu tren. Tetapi sebenarnya apa? Jadi kita sama-sama melihat. So kita di sini melihat detox dan saya. Detox dan saya maksudnya kita semua yang berada di Zoom ini. Kita sama-sama lihat mengapa kita perlu untuk detox. Detox utamanya hari ini kita dah dekat-dekat nak raya, dekat-dekat nak gawai. Kita mesti monitor diri kita. Jadi salah satunya, adakah kita keletihan? Macam bangun tidur, dah cukup tidur pun rasa letih sangat. Satu lagi kita tengok, kalau macam sekarang kan pagi-pagi panas sangat. Peluh kita berbau tak? Badan kita berbau tak? Ada tak kita hidup-hidup bau badan kita? Berbau tak? So satu lagi masalah kulit, yaitu sama ada sensitif ataupun berjerawat. Dan ada di kalanya kita merasa kesukaran nak tidur. Yang paling penting lagi, kita selalu ketagihan makanan, rasa nak makan aja, dan yang menyebabkan kelebihan berat badan. Jadi kadang-kadang kalau kita nak detox tuh, kena fikir juga kepala kita selalu sakit. Kalau tiba-tiba kepala kita sakit ingat kita kena detox. Dan satu lagi, gas ataupun kembung perut. Kalau kita merasa tiba-tiba perut rasa selalu bergas, walaupun kita tak makan benda-benda berangin, tapi perut kita selalu gas. Ada gas, rasa prom-prom, kembung perut kan. Dan nombor yang kedua terakhir, sembelit ataupun ceret-beret. Kalau sembelit tak berak pun masalah. Kalau ceret-beret pun masalah juga. Dan yang paling terakhir, kita lihat, bagi kita wanita, lihat lingkaran hitam pada bawah mata kita. Jadi ini merupakan detox dan saya. Detox saya maksudnya kita semua. Jadi bila kita sudah melihat senarai ini, kita monitor, kita mesti detox diri kita. So, ianya bukan sekadar apa yang kita makan. Sekarang perasaan tak? Ramai kita tengok mereka di luar sana buat yang oat macam ni tu. Oat disimpan dalam balang, esok makan. Itu adalah sebenarnya detox. Tapi kita di Elken sangat luar biasa. Simple saja kita buat terus siap. Dan detox juga ianya sekadar apa yang menghalang penyerapan Anda. Betulkah? Jadi kita sama-sama melihat. So, apabila kolon kita bertemu dengan toksin, apa yang berlaku?
Nah, jadi kita sama-sama melihat dan mengkaji apa sebenarnya yang berlaku apabila kolon kita bertoksin. So, ini merupakan tindak balas kolon kita. Oke, jadi bila penyerapan nutrien kolonnya kesumbat, maka toksin yang kesumbat di lapisan dalam kolon. Oke, masalah penyumbatan ini akan cenderung melemahkan penyerapan nutrisi. Dia juga menyerapan semula toksin yang membebankan organ hati, seterusnya mengakibatkan gejala keletihan. Oke, jadi kita tengok gambar rajah yang sebelah kiri kita. Oke, yaitu yang warna purple itu adalah usus kita, dan yang warna kuning merupakan penyumbatan lemak, dan lapisan yang berwarna purple itu lapisan dalaman kolon kita yang berbulu-bulu. Dia macam itu. Lepas itu yang berwarna hitam ialah najis kecil kita. Oke, jadi kita tengok lagi. Apabila persekitaran usus Anda tersumbat, kita tengok otak dengan perut kita merupakan satu yang berkait rapat. Jadi ia akan menyumbatkan dan mengakibatkan penyerapan nutrisi yang lemah. Jadi usus akan menghantar isyarat yang salah kepada otak kita. Jadi otak akan mengarah untuk makan lebih banyak bagi menyelesaikan masalah kekurangan nutrisi. Oke, jadi pengumpulan lemak atau toksin akan menggalakkan pertumbuhan bakteria buruk. Seterusnya cenderung mengakibatkan nomor 1, sindrom gangguan usus, IBS. Yang pendeknya IBS ya. Lepas itu kedua, sembelit. Dan yang ketiga, kanker kolorektal, kanker usus. Dan ini merupakan research tentang masalah usus yang berlaku di UK. Secara purata, 182 individu dimasukkan di hospital di setiap hari akibat masalah sembelit. Tengok, 182. Sangat ramai kan? Tapi jangan lupa, kita di Malaysia pun apa kurangnya? Di Malaysia tanpa disedari sebanyak 20% hingga 35% daripada populasi penduduk menderita akibat sembelit. Seperti yang kita punya MC tadi kata, saya sangat rajin berkongsi tentang kesihatan. Saya selalu guasa. Jadi bila guasa, bila ada poin-poin part-part usus, memang dalam macam yang mereka kata nih, 10 yang diguasa, 9 memang ada masalah usus. Jadi sangat-sangat luar biasa. Kita dekat Malaysia pun sama juga dengan UK, masalah sembelikan. Jadi lebih lama toksin tersimpan di dalam kolon, lebih lama lapisan kolon terdedah kepada karsinogen. 1,8 kali lebih cenderung menyebabkan kanker kolorektal. Jadi berhati-hatilah, jangan menyimpan toksin lama-lama dalam kita punya kolon. Jadi kita mesti membersih ataupun detox kita punya usus. Di Malaysia, kanker kolorektal merupakan pembunuh nomor 2. Nomor 1, kanker paling biasa di kalangan lelaki. Jangan cakap tunjuk jari lelaki. Tidak. You tengok kita sekarang nomor 2, kanker paling biasa di kalangan wanita. Wanita pun sama. Jadi lelaki wanita wajib nak detox. Wajib detox. So, kunci utama adalah membersihkan kolon secara menyeluruh. Jadi, bagi saya emoji nanai. Semangat untuk share dengan rakan-rakan tentang lactose S kita. Thank you semua. Memperkenalkan kita punya lactose S. Jadi ini merupakan kita punya lactose S yang mempunyai 3 rahsia yang terbaik. Formulasi yang terbaik yaitu
probiotik, laktosa, dan dextrin. Oke. Dan Lactose S ini ada keunikan produknya. Oke, nomor 1, membersih usus secara menyeluruh. Lepas itu yang menyediakan persekitaran usus yang seimbang, merangsang pergerakan usus. Nah, sangat wajib kita mengamalkan Lactose S. Dan kita sama-sama melihat dextrin membersih usus secara menyeluruh. Oke, secara amnya kita tengok dextrin ini seumpama kita punya sponge, oke? Ianya membantu menyerap larutan air dan membantu membersihkan lapisan yang berada di dalam kolon kita. Maksudnya ianya membantu untuk menyingkirkan najis-najis yang begitu. Dan ia juga usus yang bersih membantu penyerapan nutrien yang lebih baik. Apabila usus kita bersih, tiada lagi penyumbatan untuk memudahkan penyerapan optimum. Dan lapisan di dalam kolon yang sangat bersih akan memudahkan apa saja vitamin, vitamin E kah, vitamin C kah, vitamin Z kah, semua dapat diserap dengan baik di dalam tubuh badan kita. So, probiotik menyediakan persekitaran usus yang seimbang. Nah, jadi kita sama-sama lihat apa benda tuh probiotik tadi. Oke. Bifidobacterium legum merupakan paling banyak di dalam sistem penghadaman kita. Oke. Teknologi enkapsulasi probiotik PET dalam bahasa singkatnya memastikan cergas di dalam usus dan mula membiak. Oke. Jadi inilah merupakan bakteria yang ada di dalam kita punya laktose. So, probiotik menyediakan persekitaran yang seimbang juga. Bakteria baik ini di dalam Lactose S dapat menyediakan persekitaran untuk pertumbuhan bakteria baik dan mencegah pertumbuhan bakteria yang buruk. Jadi ianya memastikan kita punya keadaan usus sentiasa di dalam keadaan yang seimbang dan baik dan sehat. Oke. Dan ini merupakan survival rate, yaitu kita punya kajian. Oke. Bifidobacterium legum di dalam Lactose S adalah rentan asid dan boleh diangkut ke usus besar. Maksud dia, apabila kita dah makan, kita punya laktose, dalam masa 30 menit, dia masih menyimpan bakteria baik 100% di dalam usus kita. Ianya rentan asid, dia tidak dihadam oleh asid yang berada di dalam usus kita yang sangat kuat itu. Sama juga dalam masa 1 jam, 90% daripada bakteria masih cergas di dalam usus. Sehingga dalam masa 2 jam masih ada 80% dan 3 jam masih ada 70%. Oke, macam saya sendiri kalau saya makan laktose memang akan sampai ke petang masih ada bakteria baik. Sebab apa? Saya dapat merasakan sendiri keadaan usus yang masih berlaku pergerakan. Jadi senang untuk saya pergi detox, pergi ke toilet, prek-prek, macam tu tak lama kan. Siapa yang susah nak berak, yang ni bagus. So, laktosa, salah satu lagi yaitu laktosa untuk merangsang pergerakan usus, yaitu laktosa mengembangkan dinding usus, merangsang pergerakan usus, ianya untuk menyingkirkan lemak, toksin, sisa buangan dan najis degil kita. So, kita di sini tengok, wah, perut semua cantik-cantik, betul tak? Nah, kadang-kadang mesti kita rasa, kenapa mesti ada S dekat belakang tuh? Kenapa tak laktose saja? Tahu tak apa? Ianya menyehatkan usus kita. S adalah segera dan S adalah selesa. Segera maksudnya dalam masa 4 jam pertama kita dah mendetokkan usus kita. Kita dah dapat cuci usus kita pun dah menjadi bersih. Dan selesa kenapa? Kita tak sakit perut pun. Kita hanya merasa pergerakan-pergerakan yang berlaku dan
Lepas itu kita membuang dengan sangat selesa. Air liur saya pun melirih, nanti saya makan laktos lagi. So, laktos S melangkah hebat yang pertama dengan kesan segera dan selesa untuk menyingkirkan toksin di dalam badan, mengembalikan sistem penghadapan yang sehat. Kolon yang bersih adalah nadi untuk menambah baik kesehatan, kesejahteraan secara menyeluruh. S adalah singkatan untuk segera dan selesa. Ianya menambah bilangan bakteria baik di dalam usus dengan segera dan menyingkirkan pengumpulan koprostasis dengan pergerakan usus yang sangat selesa. Oke, tindakan S berganda untuk menambahkan bilangan bakteria baik di dalam kolon dengan segera, yaitu setiap paket mengandungi lebih daripada 1 bilion bakteria bifidus, mengandungi teknologi pengeringan sejuk beku bagi mencegah bakteria baik daripada dimusnahkan oleh haba, dan ianya rentan kepada asid di dalam perut kita. Ya, rentan itu maksudnya kuatlah, dia tak hancur. Dan yang kedua, menyingkirkan najis tegel dengan pergerakan usus yang sangat selesa. Siapa belum coba malam ini, cepat-cepat esok pergi ke stokis. Cepat-cepat kalau kita punya sini upline kita. Esok saya nak book untuk book untuk laktos. Laktos S. Bagi tahu dengan kita punya upline. Oke. So, sarana pengambilan ini merupakan sarana pengambilan oleh pakar pemakanan kita, ya. Oke, kita tengok. Ianya berperisa beri biru yang sangat sedap. Dan kalau kita tengok di sini dewasa, dewasa minum dalam masa 6 hari pertama 1 paket sehari, terutama rakan-rakan yang ada ibu bapa, saudara mara yang ada penyakit kronik, amat disarankan untuk ambil 1 paket sehari selama 6 hari berturut-turut. Dan pengambilan untuk usus yang sehat, pengekalan dia cukup 1 paket 1 minggu. Kenapa? Sebab setiap hari pun kita makan daging, makan sayur-sayur, buah-buahan yang ada racun, tapi kita tak dapat tengok dengan mata kasar, betul tak? Terutama rakan-rakan yang belum ada biosaf, wajib untuk membuang segala racun tu. Bagaimana cara kita nak makan, nak minum dia? Campurkan dengan 250 ml air biopure, air bersih ataupun jus buah. Ambil semasa perut kosong. Jangan pula lepas makan ambil laktos. Lepas tu tak ada tindak balas. Lepas tu cakap laktos tak berkesan pula. Alamak, kan? So, jadi kena ambil semasa perut kosong. Biasanya waktu pagi kita bangun tidur pukul 6, kita terus ambil dia. Lepas tu minum sekurang-kurangnya 4 hingga 6 gelas setiap hari. Jadi elakkan pengambilan makanan kerja sekurang-kurangnya 4 jam pertama tuh sebelum makan dan selepas pengambilan. Jadi macam saya selalu sarankan dengan saya punya rakan-rakan, bangun tidur pagi pukul 6 sebab kita malam kan kita tak makan. Jadi pukul 6 minum, 7, 8, 9. Dalam masa 4 jam tuh jangan makan makanan pejar. Jadi lepas tuh baru boleh makan kita. Jadi proses untuk mendetoks sangat lancar. Jadi ini merupakan testimoni produk kita, yaitu daripada Muhammad Yazid, usia 46 tahun. Sebelum beliau berkenalan dengan laktos S, beliau mempunyai masalah pembuangan air besar yang tidak lawas dan mengambil masa yang sangat lama. Kalau dia beliau merokok kan sampai 2-3 batang. Tapi selepas mengambil laktos S, selama 6 hari, pembuangan air besar bertambah baik, beliau kata. Sangat luar biasa. Jadi ini merupakan testimoni kedua, yaitu daripada Puan Khalijah. Beliau berusia 65 tahun. Sebelum mengenali laktos S, beliau mengalami sembelit sejak remaja lagi. Memang bergantung kepada ubat-ubatan yang
untuk membuang air besar. Nah, selepas berkenalan dengan Lacto-S, wow, berasa sangat selesa. Lega lagi lepas pengambilan. Tidak perlu bergantung lagi dengan ubat-ubatan. Sangat bagus. Dan testimoni selanjutnya daripada Puan Fuk Piyu berusia 52 tahun. Oke, beliau mempunyai najis keras serta berdarah. Aduh, sakit tahu kalau dah macam ni. Oke. Dan selepas berkenalan dengan Lacto-S, pembuangan air besar menjadi lawas dan hanya mengambil masa kurang daripada 5 menit. Dengar tuh, kurang 5 menit. Maksudnya beliau masuk pintu, buka suap, lepas tu hajat dah tercapai, terus keluar. Kan best. Siapa yang susah nak membuang tu cepat-cepat minum esok ya. Oke, jadi ini merupakan MCCM kita. Abdul Agik 48 tahun tapi muka remaja. Hei, sebab apa? Sebelum beliau berkenalan dengan laktos, beliau selalu perut kembung dan tidak selesa ketika membuang air besar. Oke. Dan selepas membuang air, selepas berjumpa Lacto-S, beliau merasa sangat ringan dan tidak perlu untuk menerang lagi. Oke, jadi ketika membuang air besar sangat selesa. Duduk saja, dah selesai. Jadi sangat luar biasa kita punya laktos. So, seperti yang saya janjikan tadi, saya juga merupakan mangsa sembelit. Oke, dulu waktu di kilang sangat tak suka minum air kosong. Sebab apa? Masa itu belum berkenalan dengan Bayopio. Memang saya satu hari 1 gelas air kosong je. Memang tak suka. Jadi saya punya muka penuh di bawah ni penuh jerawat. Masa tu kulit memang sangat sensitif. Berak, siapa yang tahu yang berak kambing bulat-bulat, itu yang saya buat. Selama 10 tahun saya bekerja di kilang. Sebab masa tu saya memang tak tahu kewujudan Lacto-S. Yang saya tahu kalau nak berak saya terpaksa pergi ke farmasi untuk beli teh orang kampung, tahu kan? Teh orang kampung tuh, kalau kita minum dia, waduh sakit perut, sangat-sangat luar biasa. Kalau tak pergi minum tuh memang tak dapat berak. Saya bergantung dengan itu saja. Tapi syukur setelah MCCM, Kalau membawa saya ke dunia Elken, saya berjumpa dengan laktos. Wah, sekarang berada di Elken 10 tahun, saya tak ada sembelit lagi. Sangat-sangat luar biasa Lacto-S. Jerawat pun tak ada. Kan? Jadi sangat luar biasa. Thank you kepada Lacto-S kita. Dan thank you kepada Elken karena mencipta kita punya Lacto-S yang sangat baik untuk menyehatkan usus kita semua. Yang belum merasa wajib esok cepat-cepat pergi ke stokis ataupun ke dropship mana-mana untuk mendapatkan Lacto-S. Oke. Sekian terima kasih dan tidak lupa untuk saya mengucapkan terima kasih kepada PCM kita, Mr. Seng kerana selalu menjemput Sarawak team. Thank you so much. Tepukan gemuruh kepada kita